كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Ибн Къудама Макъдисис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен жайнангахь тӀаьххьара дакъа ду цо хьахош: ومن السنة هجران أهل البدع ومباينتهم وترك الجدال والخصومات في الدين وترك النظر في كتب المبتدعة والإصغاء إلى كلامهم وكل محدثة في الدين. Ибн Къудама Макъдисис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах: ومن السنة, суннатех ду, ай ислам динех ду, бусулбачу нехан Ӏакъидатех ду, هجران أهل البدع, Ӏадбитар ахӀлул бидӀаш, бидӀат ахӀл, мубтадиӀа, нововведенча. И нах Ӏадбитар, керладаьлла хӀума Ӏакъидатангахь, вероубежденингахь, тӀаккха кхетамгахь керладаьлла хӀумаш, эцунах тешаш болу нах, уьш Ӏадбитар. Уьш бойкотировать бар. ومباينتهم, тӀаккха царна гена валар. Царна гена валар. وترك الجدال والخصومات, царца къийсар Ӏаддитар. Царца къийсар Ӏаддитар, эцу мубтадиӀашца. في الدين, уьш динехь долу хӀумаш царца къийсар Ӏаддитар. وترك النظر في كتب المبتدعة, тӀаккха церан, эцу мубтадиӀашийн жайнаш чу хьежар Ӏаддитар. Церан жайнаш дешар, и хӀума дерг Ӏаддитар. والإصغاء إلى كلامهم, тӀаккха церан хабаре ладегӀар Ӏаддитар. Церан хабар тӀетовжар, церан хабар ладегӀа и Ӏаддитар. وكل محدثة في الدين, иштта хӀора бусулба динехь керла юкъадаьлла долу хӀума, вероубеждение хуьлийла иза, Ӏакъидатангахь керла юкъадаьлла хӀумаш, иша Ӏаддитар. أهل السنة والجماعة кхетамех, церан Ӏакъидатангахь, церан манхӀажех ду хӀара вай хьахийна долу хӀумаш. Дуьххьарлерниг хӀун ду? МубтадиӀаш Ӏадбитар, бойкотировать бар уьш. Цаьрга ла ца дугӀар, цаьрга салам ца далар. ТӀаккха цаьрга, церах гена латтар, царна хаийта, хьо шайна инкарло еш ву я хьо реза воций церан Ӏакъидатан, церан харцан кхетаман. ТӀаккха и маьӀна дац любой бидӀат деш волу стаг бохург дац и маьӀна. Ай, масалан, Ӏибадатангахь, масалан, цхьацца хӀумаш хуьлу, разногласие йолуш хуьлу, тӀаккха цхьацца Ӏеламнехан мненеш йолуш хӀума хуьлу, куьйгаш айар хуьлийла, и там тайп-тайпа хӀумаш хуьлу. Цхьацца долу меттехь Делан элчано дина доцу хӀумаш, тӀаккха ШаӀбан юккъе баьлчахьа, и буьйса, юккъера буьйса денъяра ШаӀбан, тӀаккха тайп-тайпа цхьацца хӀумаш, и маьӀна дац боху эцу лууш дерг. Амма лууш дерг хӀун ду? Ӏакъидатангахь, масалан, АллахӀан цӀераш къобал ца еш, цуьнан сифаташна таъвил деш, тайп-тайпа цуьнан сифаташ къобал ца деш, тӀаккха муржииташа, и жахмииташа, и нах, тӀаккха и нах Ӏадбитар. Ӏакъидатангахь основе, ахӀлу сунна вал жамаӀа основашкахь йолу, основашкахь долу хӀума дуьхьал цунна хилпало еш волу стаг, и Ӏадвитар ду царна лууш дерг. Ихвановча хуьлийла иша, муржиича хуьлийла иша, тӀаккха кхиболу матуридича, тӀаккха тайп долу, тайп-тайпа йолу, и тиллел тобанаш. ТӀаккха царна генавалар, царна генавалар, цаьрца къийсам Ӏадбитар, цаьрца къийсам Ӏадбитар. Тем более, шайхо хьаха ма-дарра шархьангахьа, цунна опыт и йолуш вацахь, и хӀума довзуш, и хууш церан слабость, и эггара хӀума царна дуьхьал опровержение ян хууш вац, тем более цара Ӏехо кхерам болуш далахьа, тем более цаьрца Ӏадбита деза, генавала веза стаг, бусулба стаг. Амма дика опыт йолуш хӀума далахьа, хууш валахьа, тӀаккха и церан бидӀат билгалдоккхур ду цо, иза юхатухур ду цо, иза нахана билгалдоккхур ду цо, нах ларбалийтархьама. Нагахь хӀокху шархьага ма хьахдарра, цхьа мубтадиӀ иза, тиллина тобанах волу стаг цхьа шен хӀуманах чӀагӀвелла воцуша, тӀелаца там бу-кх цо аьлла, сатуьйсуш вай далахь а, тӀаккха цуьнга тӀедаханаш дист хир ду, цуьнга дист хир ду, тӀаккха и къовсам, цуьнца и къовсам бара, дист хилара, тӀаккха мегаш ду и. Нагахь цо тӀелоцур ду аьлла, жимма сатийсам балахь. ТӀаккха церан жайнаш чу хьежар Ӏадитар, жайнаш чу хьежар Ӏадитар, тем более, кхеташ вацахь, шен Ӏакъидат дика йойуш вацахь, тӀаккха тем более Ӏадита деза цо. Амма царна дуьхьал шен Ӏакъидат тӀехь дика чӀагӀвелла а волуш, шен тӀаккха юха царна дуьхьал опровержение, церан харцо гучуяккхархьама, церан и еша а юьйш, царна опровержение еш валахь, тӀаккха эцу юкъара араволу боху цо, шархьанга хьале хӀу дерс, тӀаккха эца хӀума юкъара арадолу. То есть, ахьлу сунна вал джамаӀа основашкахь хӀун ду, основаш ю вай хьахийнарш, иза церан жайнаш чу хьежар Ӏадитар. Амма дика Ӏелам стаг, опыт хӀума йолуш вахь, царна опровержение, церан жайнаш деша а доьшуш, юха царна дуьхьал рад еш, церан харцо гучуйоккхуш вахь, тӀаккха иза даже наггахь ваджиб долуш хӀума ду. ТӀаккха церан хабар ладегӀар Ӏадитар, цаьрга ладегӀар Ӏадитар, и дерриг хӀума вай Ӏакъидат, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатангахь ду. Цунна шен далилаш ду, цунна далилаш ду, и Ӏадитар, масалан, цхьа сахьаби, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏадвитина хилла-кх. ГӀазот, Табук гӀазотера и цӀахь висинчарна иза кхин ши накъост Аллахо тӀаккха гечдина, Аллахо цхьа агӀо яьккхича церан хьокъехь, тӀаккха Делан Элчано тӀе а витина, тӀаккха цаьрцийний шайна юкъавитина цо. МубтадиӀ ву бохург дац иза, сахьабаш юкъахь цхьа а мубтадиӀ ца хилла, сахьабаш берриге Ӏудулаш бу, тешаме бу, и ду цунна далил. Амма даӀват деш вай, церан билгал доккхуш нагахь сатуьйсуш далахь вай, цара тӀелоцур ду аьлла, цунна шен далил ду иза, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана яхӀуди волчу вахана хилар, цунна бусалба дин дӀакхачош, цунна цӀа вахана хилар, цунна бусалба дин кхойкхуш, тӀаккха шен и Абу ТӀалиба цунна бусалба дине кхойкхуш и волчу вахана хилар, иза цунна мубтадиӀ, цуьнга нагахь цо тӀелоцур ю и нийсо аьлла хеташ далахь, цунна даӀват дар, цунна и билгалдаккхар, цунца къовсам бар, иза цунна далил ду. КхидӀа боху Ибн Къудама Макъдисис: «وكل متسم بغير الإسلام والسنة مبتدع، كالرافضة والجهمية والخوارج والقدرية والمرجئة والمعتزلة والكرامية والكلابية ونظائرهم، فهذه فرق الضلال والطوائف البدع، أعاذنا الله منها». ХӀора ша ислам, ислам динна, суннате цӀе, цунна цӀе ца йохуш, кхечунна цӀийнан тӀетевжаш дерг, кхечунна ша причислять веш верг мубтадиӀ ву. Ислам, суннат доцуш кхин хӀуманна цӀийнан ша причислять веш волу. Мисал, муха бу уьш? Муьлханашкахь санна, равафиджаш санна, рафидийчаш санна, джахмийчаш санна, хавариджаш санна, къадария санна, мурджиичаш санна, муътазилийчаш санна, вал карамия, вал кулабия. Кхин йолу ашаӀираш, матуридийчаш, кхин болу иштта тиллел тобанаш, царна юкъа йогӀуш йолу. Иштта уьш тиллел тобанаш ю, бидӀат шайн хилла болу, бидӀат чохь хилла йолу тобанаш ю, Ӏакъидатан, иштта АллахӀа лардойла вай цунах. ТӀаккха рафидийча иза, Ахьлу Байт, Делан Элчана, цуьнан семья гӀулув йинарш бу уьш, то есть сов бевлларш, цуьнан семья хьастаярехь, цуьнан тӀаьхье хьастаярехь, тӀаккха царна противоречить, то есть кхин кхечарна такфир деш, или кхиниш фасикъаш бу бохуш, кхин сахьабашна такфир деш, иштта и хӀуманаш лелош хилла-кх уьш тӀаккха. Кхидолу хӀума ду церан Къуръанан Ӏиттарш еш, тӀаккха Ӏайша зина дина бохуш, зани ю бохуш, кхидолу шорта хӀуманаш ду церан дийцина вер волчу. ТӀаккха и рафидийча иза царна такфир дина Ӏеламнаха. Царна Ӏеламнаха такфир дина иза рафидийчан. ТӀаккха ТӀаккха и ву, тӀаккха тӀаьхьа йогӀуш йолу тоба джахмийча бу. Джахмийча хӀун ду, церан хӀун хилла Ӏакъидат? ТаӀтил, нафи. Егги Аллахьан сифаташ, цӀераш къобалъеш ца хилла цара вообще, дӀайохуш хилла цара цӀераш яц, сифаташ дац бохуш. И царна Ӏеламнаха такфир дина, и царна Ӏеламнаха такфир дина имам Бухари, кхиболу Ахьмад ибн Хьанбал, кхиболу Ӏеламнах царна тӀаьхьа богӀуш болу джахмийчана такфир дина цара, хӀунда аьлча цара Аллахьан цӀераш, цуьнан сифаташ, цуьнан атрибуташ къобалъеш ца хилла цара, дӀайохуш хилла цара ерриге. ТӀаккха кхидолу тиладелла хӀуманаш ду церан ийманангахь. Ийман, маърифат дай бохуш, ай, Аллахь вуй хиъчхьана стаг бусулба вай бохуш, тӀаккха цара бохучун тӀера хьанисло, шайтӀа бусулба ду аьлла. ФирӀавн бусулба хилла аьлла, хӀунда аьлча цо къобалдеш хилла Аллахь вуй аьлла. Иза харц хӀуманаш ду уьш. Хаваридж, иштта и хаваридж, Ӏалин дуьхьал болу хилла болу. Даккхий къинош бахьанехь такфир деш, бусулба паччахьан дуьхьал буьйлуш, бусулба дин цӀийнан тӀаккха бусулба волуш волу паччахьан дуьхьал буьйлуш, царна дуьхьал выход против него еш, бусулба волу паччахьан дуьхьал. Юха бусулба нахана такфираш деш, дин чуьра арабовла бахьана доцуш къинош бахьанехь. Ай, къинош, ширк я куфр доцуш къинош бахьанехь, зина дина, къаркъа мелла, тӀаккха эшарла доьхна кхин хӀума бахьанехь такфир до цара иза хаваридж. Амма Делаца накъосталла кхин болу кхин хӀума, и хӀума дац вай дуьйцуш дерг, къинош ду вай дуьйцуш дерг, къинош бахьанехь такфир до цара. Иза харц хӀума ду и. Иштта именно джахмийчан дуьхьал бу. Джахмийча хӀуъ дичи бусулба дине ара ца воккху цара, хӀуъ дичи ширк, хӀуъ дойла цо, Аллахь къобал мел веш ву цо. Амма хаваридж жима къа дахь, сразу дин чуьра ара воккху цара. Иштта къадарийча, къадарий олуш йолу тоба, иза хӀун тоба ю хьуна аьлча, МаӀбад Джухани бохуш волу, цунна тӀаьхьахӀиттина тоба хилла иза. ТӀаккха цара къадара къобал еш яц цара. Ай, Аллахьана и предписание ду-кх вай. Иза къобал еш яц цо, Аллахьа и дерриг хӀуманаш дӀаяздина хилар, ай, цунна и хаар лайш деш долу хӀума, лай шен, лаам шен, действиш ю бах цара, Аллахьан лаьаш йоцуш уьш. Аллахьо уьш кхоьллина а йоцуш. Ай, шен луъург деш ду лайо, шен луъург, и предписание, и къадар, и Аллахьо кхолла а кхоьллина дӀаяздина долу хӀуманаш, и хӀума яздина дац Аллахьан ца хаьа, цо деш долу хӀуманаш бах цара. ТӀаккха иза гӀулаташ бу уьш, совбевлларш бу уьш, тӀехбевлларш, кӀорге баханарш, амма кхиниг ю церан, кхин царна юкъахь тоба. И цара и къобал деш ду, и Аллахьан хааш хилар, лайо деш долу хӀуманаш, дерриг хӀума Аллахьан хааш хилар, цо деш долу хӀуманаш, амма Аллахьо кхоьллина дац цо деш долу хӀуманаш бах. Амма ахьлу сунна вал джамаӀа Аллахьан хааш ду, лайо деш долу хӀуманаш дӀаяздина Аллахьо, Аллахьан лаамца деш ду цо и хӀуманаш. Аллахьо тӀаккха оцу лайна бусулба стагана лаам белла, хӀора адамна лаам белла цо, выбор елла Аллахьо Ӏазза ва Джалла цунна. Цхьа къа хилийла, хӀума деш хуьлийла иза, цунна выбор ю оцу елла, и дан, ца дан. ХӀой, муха эр ду вай? Принудить вина вац иза. Принудить вина вац иза. Иза де, кхин выбор яц хьан аьлла. Керстаг, керстанал дан, кхин хӀуманаш. ХӀунда аьлча вай Аллахьан лаам шина кепара бу вай, шариатский, тӀаккха о дуьненахь, дуьненан цӀийний лелаш болу, дуьнен чохь лелаш долу хӀуманаш Аллахьан АллахӀан лаьаш хуьлуш ду уьш, амма АллахӀан ца дезаш хӀуманаш ду оцу юкъахь. Масалан, керстаго керстанал дар, стаг вар, стаг вер, тӀаккха къинош летар, АллахӀан дезаш дац и хӀуманаш, АллахӀана дезаш дац и хӀуманаш, Ӏазза ва Джалла. Амма адамаш до и хӀума. Цунна ца дезашехь, АллахӀана ца дезашехь, АллахӀа кхоьллина и хӀуманаш, амма цунна и дезаш дац иштта цхьацца хӀуманаш. Амма шариӀатский лаам АллахӀан, иза ламаз де, АллахӀа ламаз де алар, хьаьж дар, кхидолу дика хӀуманаш дар, денца-ненца дика хилар, АллахӀа де алар, АллахӀана дезаш ду уьш, амма ца дан йиш йолуш хӀума ду и халкъо. ХӀунда аьлча хийла ламаз ца до наха, кхидолу хӀума ца до наха, АллахӀана дезаш долуш, АллахӀана и хӀума лаьаш долуш. Цундела эццехь кхета деза вай эцу хӀуманех. ТӀаккха мурджиича бу, цара хӀун боху аьлча, эцу Ӏамал ийман чуьра яц боху цара, Ӏамал ийман чуьра яц боху цара. Ай, шахӀадат далийна, шахӀадат далийна, ша бусулба бу, ла илахӀа иллаллахӀ, шахӀадат далош хӀума дичхьана, кхидӀа Ӏамал хӀума ца йичи, бусулба бу боху цара. Цхьа а цо къинош дичи, цо къинош дичи, цунна ийман цхьа а хуьлуш хӀума дац, асар хуьлуш яц боху цара, кхоччуш ийман долуш ву и боху. ТӀаккха керла мурджиича хӀокху заманахь болу, уьш цара ийман, Ӏамал, дош, убеждение ю боху ахӀлу сунна вал джамаӀа санна, ийман. Амма и ийманна, и Ӏамалла, и ийманна кхочуш хила условие ю боху цара. Кхочуш дуьззина хилар условие ю боху цара. Ай, и Ӏамал Ӏаддитчи бусулба хуьлу бохург ду. Амма ахӀлу сунна вал джамаӀа хӀун боху? И Ӏамал, егга Ӏамал дегӀала, дегӀа меженаш сий еш йолу егга Ӏамал Ӏаддитара, иза керстанал ду боху ахӀлу сунна вал джамаӀа. Имам ШафиӀис хьама яьлла и иджмаӀ шен дош чохь. И иймана къовл, дош, Ӏамал, действие, и беш болу болх, тӀаккха убеждение хилар, иза и тӀехь иджмаӀ ю ахӀлу сунна вал джамаӀа, мурджиича боцурш, кхин цхьаммо царна иза ахӀлу сунна вал джамаӀа юкъахь разногласие яц иза хӀуманна тӀехь. ТӀаккха муӀтазилича бу уьш ша хила, Васил ибн ӀатӀа бохуш волу цхьанна тӀехь безаш хила, дуьххьара и хила, и хӀума аьлларг. И цара и АллахӀан сифаташ къобал ца до цара, тӀаккха иза ийманангахьа стага байнал манзилатайн ву боху цара. Ай, даккхий къинош летош волу стага бусулба вац и, керста вац и боху цара. Амма эхартахь велча, иза даимна жоьжахатехь хир ву боху цара. Иза тилар ду и. Иза тилар ду и. Амма хаварижаша сразу такфир дина, кафир ву аьлла, сразу жоьжахатехь хир ву боху иза. Джахмийча хӀун боху, джахмийча, мурджиича хӀун боху? Цо хӀуъа дахьа, цо къобалдеш мел ду, АллахӀ ву аьлла къобалдеш мел ву, цунна цхьа а асар яц боху цара оцу къиноша. Амма ахӀлу сунна вал джамаӀа хӀун боху, уьш даимна юкъахь бу. Цара хӀун боху? И даккхий къинош летош волу стага бусулба динера аравоккхуш вац вай. И даккхий къинош летош волу стаг, ширк, куфр доцург, дин чуьра аравоккхуш волу хӀуманаш доцург, кхин къинош, къаркъа малар, тӀаккха стаг вер, тӀаккха хӀума лачкъаяр, кхидолу хӀума, и хӀума дира аьлла, бусулба динера аравоккхуш вац ахӀлу сунна вал джамаӀа. АллахӀана лаам, АллахӀан лаамехь ву иза. АллахӀа шен лаахь сразу ялсамане вохуьйтур ву иза, гечдина, или жоьжахате вохуьйтур шен къинош бахьанехь, жоьжахате вохуьйтур шен Ӏазап дина, тӀаьхьаре верза волу меттиг иза ялсамане ю цунна. Дин чуьра араволуш вац и. Амма дин чуьра араваьллехь, даимна хир йолу жоьжахати чохь ву. Даимна йолу жоьжахати чохь ву. И ю Ӏакъидат ахӀлу сунна вал джамаӀа, эцу хьокъехь вай дийца ма-дийццара. ТӀаккха кхин йолу тобанаш карамия, калабия, кулабия бохуш йолу кхин тобанаш. Цара хӀун бохуш хилла эцу карамийча? Мухьаммад ибн Каррам бохуш цхьанна тӀехь безаш хилла, уьш и ву и дуьххьара Ӏакъидат юкъаяьккхинарг, 255-й шарахь велла иза, ташбихь еш хилла цара. Ай, АллахӀан сифаташ, АллахӀан атрибуташ, АллахӀан качестваш кхечу хӀуманашций, АллахӀан халкъций таръеш хилла цара. Вай АллахӀ Ӏарш тӀехь ву боху вай АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха буьйса кхаа-декъе екъаелча тӀаьххьара буьйсанна стигал уггар герга стигал охьавуссу боху вай, цунна АллахӀан куьг ду боху вай, ког бу боху вай, хезаш ву боху, гуш ву боху вай, Ӏазза ва Джалла. Амма кхечу хӀуманах тардеш дац вай иза АллахӀо кхоьллина долу хӀуманех. И муха ду, цуьнан сущность, иза кайфият муха ду ца хаьа вайна. Иза АллахӀана хаьа, Ӏазза ва Джалла, вайна и ца хаьа вайна. Амма цуьнан маьӀна кхета вай, маьӀна кхета вай, куьг аьлча, куьг бохург хӀун ду хаьа вайна, хезаш ву аьлча, хезар хӀун ду хаьа вайна. Амма и муха ду ша АллахӀан и сифаташ, и вайна ца хаьа, и АллахӀе дуьтуш ду вай, иза АллахӀе Ӏад дуьтуш ду вай. Амма и маьӀнашций ийман дуьллуш ду вай. Ай, АллахӀан куьг хилар бохург хӀун ду хаьа вайна. Ӏарбий маттахь цунна долу маьӀна. Иштта хӀума ду. Амма цара хӀун дина, цара кхин совбевлла уьш, джахмийча хӀун дина, АллахӀан сифаташ хилар къобал ца дина цара, АллахӀ цхьанний хӀуманах тера вац, цхьанний хӀуманах тара ца во вай бохуш, и хӀума деш, и дагахь дерриг сифаташ къобал ца дина цара. Амма эцу мушаббиха, АллахӀ кхечунца тарвеш волчара хӀун дина, АллахӀан куьг, тӀаккха ког, тӀаккха АллахӀ хезаш, гуш, дерриг хӀума къобал дина цара, цхьацца долу хӀума. ТӀаккха иза эцу шен АллахӀо кхоьллина долу халкъех тарбина цара. Иштта адамийн санна, иштта ду цуьнан ког, иштта ду куьг, иштта ду, иштта го, иштта хезний, адамашех ташбихь йина цара. АллахӀ кхечу хӀуманах тарвина цара. А вукхара полностью Ӏадам хӀума дӀаяьккхина цара, вукхара полностью хӀума йоцуш хӀума санна дӀаяьккхина цара и сифаташ. Амма ахьлу сунна вал джамаӀа даим юкъахь бу вай хьалха ма-дарра, цара ийман дилла АллахӀан хаза сифаташ, кхочушдолу долу сифаташ, хаза цӀераш хиларца. ТӀаккха и сифаташ АллахӀан, Ӏазза ва Джалла, цуьнан кайфият, и ша муха ду, цуьнан сущность, и АллахӀана хаьа, Ӏазза ва Джалла, иза АллахӀе дуьтуш ду вай. Амма цуьнан маьӀна кхеташ ду вай, куьг хӀун ду хаьа вайна, охьавусса бохург хӀун ду хаьа вайна, тӀаккха Ӏарш тӀехь ву бохург хӀун ду хаьа вайна, АллахӀ велало бохург хӀун ду хаьа вайна, маьӀна кхета вай. Маттахь цуьнан значение хӀун ю кхета вай. Амма и муха ду, и ша и муха деш ду, муха ду, иза АллахӀе дуьтуш ду вай. Цхьанний хӀуманах тардеш дац вай, аятанга АллахӀа ма-аллара: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀех тера цхьа хӀума дац, шех тера цхьа хӀума ца хилар АллахӀо билгалдаьккхина, цул тӀаьхьа АллахӀа боху: «وهو السميع البصير», и хезаш, гуш ву и боху АллахӀо, Ӏазза ва Джалла. Цундела и аят ду вай. АллахӀ хезаш, гуш ву, кхидолу сифаташ, цӀераш АллахӀан ю, Ӏазза ва Джалла, амма шен халкъех тера яц АллахӀан сифаташ. Цхьа а хӀума цунах тера дац АллахӀан, Ӏазза ва Джалла. И хаа деза вайна. ТӀаккха боху цо: «وأما بالنسبة إلى إمام في فروع الدين كالطوائف الأربعة فليس بمذموم، فإن الاختلاف في الفروع رحمة، والمختلفون فيه محمودون في اختلافهم، مثابون في اجتهادهم، واختلافهم رحمة واسعة، واتفاقهم حجة قاطعة». Амма вай цхьана имаманга вай причислять дар, цунна шафиӀи ву ша, имам Ахьмади, хьанбалит ву ша, маликит ву ша, и алара, и хӀума дац шуна боху цо. И хӀунда дуьйцуш ду цо, вай догӀа дийцар, кхин хӀуманна ша причислять веш волу Къуръан, суннат доцуша, рафидит ша, рафидит ву ша, ихвановец ву ша, там, мурджиит ву ша, кхин йолу хӀума ю бохуш, кхин ву ша бохуш волу стага, цо церан хьукм хьаоьцуш ду, и санна уьш мубтадиӀаш бу аьлла. Амма цхьана ШафиӀи мазхӀабера ву ша, Ахьмади мазхӀабера ву ша, и алара, имам Малики, и алара, иза хӀумма дац боху цо. ХӀумма и дац боху цо. ХӀунда аьлча уьш фуруӀашкахь, ай, фикъхӀ вопросашкахь, царна причислять вара хӀума дац церан. Основашкахь дац, лууш стаг, ай, фуруӀашкахь ду, фуруӀашкахь, фикъхӀ вопросашкахь, ламаз эцар, марха муха кхаба деза, тӀаккха ламаз муха эца деза, цӀано муха еза, эцу хӀумашкахь. فليس بمذموم, царна тӀехьабазар и хӀума дара, ша шафиӀит ву алар, иза хӀума дац хьуна, цхьа гӀо дац хьуна и боху. فإن الاختلاف في الفروع رحمة. Амма эцу фикъхӀ вопросашкахь разногласие хилара, бекъабалар наха, иза رحمة, къинхетам бу хьуна боху. Ай, и разногласие къинхетам бу бохург дац и боху. Ибн Усайминс ма-аллара, АллахӀа къинхетам бойла цунах, и ихтилаф, разногласие, фикъхӀангахь разногласие хилара, иза дика ду бохург дац и цунна. То есть и разногласие хилла болу наха, разногласие йина хилла болу наха, и имамаш шайн иджтихӀад бахьанехь, шайн къинхьегам бахьанехь, шайн хьадис дӀа ца кхачар, тайп-тайпа разногласие церан, цхьана хьадис даӀиф хетар, вукхунна сахьихь хетар, и хӀума бахьанехь церан хилла йолу разногласие, Иза уьш Аллахьан къинхетамехь бу уьш. Аллахьо гечдийр ду царна. Ша нийса динехь царна иджтихӀад ял, тӀаккха харц хиллехьа, Аллахьо гечдийр ду царна, цхьа ял дӀаяздийр ду цунна. Хьадисангахь ма дарра. И ду эцна лууш дерг. Амма разногласий основашкахь, тем более мегаш яц иза. Амма эца ответвление, эца фикъхӀ вопросашкахь разногласий хилар, и дика ду бохург дац иза. Амма и разногласий йина болу нах, имамаш, шайн иджтихӀад бахьанехь тайп-тайп мненеш церан хилар хила го-кх вайн, ШафиӀис и аьлла, Абу Хьанифас и аьлла, Маликас и аьлла, Ахьмадас и аьлла, цо и боху, и боху бохуш, и разногласий. Иза ша царна хӀума дац и хӀума бахьанехь. Царна церан разногласий бахьанехь, церан иджтихӀад, церан къахьегам бахьана долуш, эца нийсонна тӀекхача гӀерташ. Царна ял хир ю эца тӀехь. Церан ял, ошибка гечйийр ю Аллахьо Ӏазза ва Жалла. ТӀаккха Амма церан иттифакъ, церан барт хила долу хӀума حجة قاطعة, кхоччуш чӀогӀа долу довод ю и церан иджмаӀ, иджмаӀ. Единогласное мнение олу цунах. Иза кхоччуш далил ду иза, хӀунда аьлча и иджмаӀ далил ду бусалба динехь. Иштта иза тӀаьхьара дакъа дара цо дийцина Ӏакъидатангахь вай хила безаш болу кхетам. نسأل الله أن يعصمنا من البدع والفتنة، ويحيينا على الإسلام والسنة، ويجعلنا ممن يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحياة، ويحشرنا في زمرته بعد الممات برحمته وفضله. آمين. Иштта Аллахьо доьху ша вай, Аллахьо вай лардар эца фитнатех, эца бидӀатех, эца бусалба динехь вайн дахар далар, эца бусалба динехь вай далар, тӀаккха вай хилийтар, Аллахьо вай дарра, эца суннат Делан Элчанна тӀаьхьа догӀуш долчеран, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хӀокху дуьненахь, тӀаккха Делан Элчанан тобанций вай дендар, вай деллачул тӀаьхьа Аллахьан къинхетамца, цуьнан диканца. Амин. وهذا آخر المعتقد، والحمد لله وحده، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ХӀара тӀаьхьара йолу убеждение ю хӀара, вероубеждение ю хӀара, Ӏакъидат ю хӀара. Иштта Аллахьан къинхетам, Аллахьан хастам беш, Делан Элчанна салават дуьллуш, чекхйоккху цо иза. Эцу тӀехь чекхдолу вай жайна, Аллахьна хастам бу. ТӀаккха вай нийса аьлла хӀума долу, нийса даьлла хӀума аса дийцина долу, иза Аллахьера ду, амма соьгара яьлла гӀалат иза соьгара, иза шайтӀанера ду. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.